Sera Napoli c'ammuovera e pensa a te con la sua musica torna a Posillipo Dagli occhi lucidi spunta la lacrima più malinconica. Radio Gialla, Radio Gialla, sentivano la Radio Gialla! Quella Sentivano la Radio Gialla! Come per prima, per seconda e per terza piatta. sera Napoli mi fa Muovera commuovere e pensa a te. Buonasera, chi siete? Antonio di Villa di Terno, un momento. Troppo lontano, Villa di Terno. Signorina, Pronto? sta un signore Vico 'e Pantano, aspettate. Chillo Vico 'e Pantano mo 'o chiammano Villa di Terne. Stanno diventate signori pure 'a parte 'e là, sti quatte 'nchiavecate. Pronto? Pronto? Allora, don Antonio, dite. Buonasera Don Peppe, buonasera a tutta la fascia Buonasera, comm'è che d'ascolto. avete cagnato 'o nomme 'o paese? Tanto che facevano schifo. È schifo tu che A me, all'anema d' 'o piecoro, all'anema d' 'o piecoro scurnacchiato. Vengo là che ti sego 'e corna a te e a tutt' 'e paisane tuoje. Curnuto! Avete Signorina, finito? scusate, eh. Avete finito, zio Peppe? Voi vi dovete contenere, zio Eh Peppe. beh, chillo nu piezzo 'e scurnacchiato 'e chillo. Dite, signorina, Zio Peppe? dite, Eh, de- dovete montare. devo andare in servizio. Io pensavo che stevano... No, ho capito, ma voi fate delle supposizioni su di noi, ma chi vi, vi Zio dà Peppe, questa zio Peppe, confidenza non voi? Signora, Zio Peppe, non signora, fate delle supposizioni. Io non faccio il supposto e non faccio manco i pillole, No, non faccio ma, niente. ma voi siete, cioè io vedo che voi state, state facendo un po' lo spiritoso e supposto, che c'entra questo? Signora, io vi chiedo scusa allora. No, io le scuse vostre non le accetto. È uscito fuori, Porco. fuori, Vi ha chiamato? Avete visto come vi ha chiamato? zio Peppe? uscito fuori. Pronto? Di nuovo la Chiamata SIP. urbana urgente per il Pronto? signor Giuseppe Pronto? Sentite, Ma Giuseppe Sorrentino, non ci capisco. ma Ma chi di nuovo è la SIP. Ma guarda, Pronto, Don Peppe? hanno lavato i vecchi, mi si richiudono mo. Signorina, Pronto? signorina dite, Vi passo una mia amica. va bene. Buonasera. Buonasera signorina. Zio Peppe, Dite, mi siete molto simpatico. signorina venate a uscire fuori voi, fuori. Perché? Venate a uscire fuori. Perché Don Peppe? Com'è perché? Perché fate schifo. Fuori. Sera Napoli, mi fa c'ammuovera.